live, long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. No rest. No rest, no rest. No rest. No rest, no rest. TISF bai tai TSF bai saklaijak, tai chini bubagrani dagimung bai chwng tini Ramchandra Ghato kaisa kotorma chini Kokborok switini o Roman script no sani chwng kaisa soba nokhorkha. Belai khai no chwng kha dujak. Chini TTAADC o bubagrani twiphang bai khomota phaimani yagulo no chwng agi o Bangla bai swijak tongmani abono Roman script khaiwi chwng pass khaiwi abo ADC amchaini jotto school o Roman script bai chini bijap swijak abo pori ri tonijago. Tini chwng belai khe kha dukho nango, jokhon chini kokno chwng Roman script bai swina thangphuru, aphuru state government obono kasuwi tongo, omono rinani gosiya wngwi tongo. Kintu chwng nukha Tripura haste o no Mizo rokno, tei oinono kisu language, jemon Pali rokno, borokno khe kintu Roman script bai swi phano kunu bada kwrwi. Tini Mizo chini Tripura haste o se Roman script bai Mizo kokno swi mano hwnkhe khe chwng Tiprasa rok chwng swikai le tamo bada tong ba? Eighth schedule o daya ko. Eighth schedule o chwng wngya, eighth schedule nangya. Tini Mizoram o Mizo basa kintu eighth schedule o ya. Tini nini wngkha o Jaintia pahar o, teibo nini wngkha rogo, Khasi rogo. Oro goto borok to Roman script bai swi tongo, eighth schedule nangya. Chwngbo eighth schedule ya. Chini kokno nwng state o, nwng state government cabinet o decision nawi chwngno Roman script khlai ridi. Karon chini cherai rok English medium o porijak, borok Bangla bai porijak ya, borokno Bangla bai question khai rikha khai chini cherai rok poriwi maya, tai abono bujiwi borok answer swi maya. Hikai agino je government kaisa chalu khai tubkha, jara Bangla hamjaknai Bangla bai borok rinai script bai, Roman script bai swinai Roman script bai, khe Roman script bai no question no khai ridi Roman script bai answer wngnai. Hikai oro le tamo bada ba? Actually, jara kisu oro ugro sampradayik, jara nini ani khai samung tangnai, omtwi rajnoitik dol, omtwi prosasono tongnai rok, borokno tini Roman script no birodhita khlaio, oro dopha khagwi borok samung tangwi tongo. Mizo rok judi Tripura haste o boni kokno Roman script bai swi mano hwnkhe, Pali rok swi tong mano hwnkhe khai, tangwi chini Kokborok khai swi maya wngnai, o demand se ble, omo to chwng songbidhan ni birudde ya. Mo to chini odhikar se chwng san ble. Eko oro tangwi nwng kasuna ba. Eko aboni bagwi no tini bubagrani dagimung sara Tripura ni logi chini Ramchandra Ghat o bo chwng homchang twiwi chini kha dumani rally chwng khlaikha. Belai kheno kotorma rally wngkha. Agami dino obono twi chwng Bidhan Sabha o kok sanai, agi bo saka, bwskangni Bidhan Sabha bo sajaknai, ebong chwng o chobano joto din porjonto chini kokno chwng Roman script bai swinani chini odhikar maya sak porjonto chwng obono choba khlai thangnai ta. Hambai.